apakah benar dengan adik Zalfa Sarah? Umurnya 14 tahun. Baik, adik perkenalkan, nama saya Parwatian Fauzia. Di sini saya yang bertugas pada shift pagi pada pukul 7 pagi sampai 2 siang nanti. Baik, adik, hari ini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Posisinya adik harus duduk ya. Sekarang biar saya bantu. Bangun dulu. Silakan adiknya mundur. Baik, kalau begitu untuk tindakan ini menghabiskan waktu sekitar 15-30 menit. Apakah adik bersedia? Baik, kalau begitu saya persiapkan dulu ya. Nah, adik, untuk tindakan selanjutnya yaitu adik minum dulu ya. Baik, apakah sudah cukup? Baik, sekarang adik tangannya disimpan di dada. Baik, sekarang adik tarik nafas ya. Tarik, buang, tarik lagi, kemudian buang, tarik, tahan, 1, 2, 3, sekarang buang. Baik, untuk tindakan selanjutnya yaitu saya contohkan dulu ya. Pertama, adik tarik nafas, kemudian buang, tarik nafas lagi, kemudian buang, dan terakhir adik menarik nafas. Kemudian untuk yang tarik nafas yang ketiga, adik langsung membatukan ya, seperti gitu. Apakah adik mengerti? Baik, kita lakukan ya. Sekarang adik tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas. Baik. Baik, tindakannya selesai. Biarkan saya membereskan alat-alatnya terlebih dahulu ya. Baik, adik untuk tindakan selanjutnya yaitu memeriksanya. Saya ambil alat terlebih dahulu sebentar. Baik, adik, biar saya periksa terlebih dahulu ya. Baik, adik untuk tindakannya sekian. Selesai sampai di sini. Apakah adik sekarang sudah merasa nyaman? Baik, kalau begitu saya izin kembali ke ruangan ya. Jika adik membutuhkan sesuatu, adik bisa memanggil saya di ruang merawat dengan memencet bel yang ada di sana. Kalau begitu saya izin pamit.